rwari. Indi karigana nindi ntuku ya rwari ni ntuku ya Kalono. Na ikwithirite nindi kwina kithomo kii kia CBC, Competency Based Curriculum. Kana kamwe beta cukuru, athomaa Friends. Berwa ibete mpaka runene cukuru. Kana kau nkumea kwiba kurika u, ika Ben, linguli ura umwe. Kana baikwirwa bete mpaka, atatiri mari kana ko bati mpaka na koyo ikuraya katira. Keta tu kwa muturi, kayukia mpaka. Mpaka ika kuyukia, ni ndaitari ungi muturi o Ben au. Kwethwa mwana o ndaitari uu inya we neetitwe mpaka runene, nandi kwambiriria uchwa mpaka uu, mpaka yukumira rungu uu. Riu mwana oro Ben naikirue ni kuurua. Kuu neetire au awe ena toro mapema, kakamame. Aikunikila gabaka kakie. Bara ibauririe mpaka bachia, indi mwana runene ketite thukuru akirira. Bonthe bathomaa Friends bacemaniria kirasine, bambiria ukilila na mpaka iu ni yetu, mpaka iu ni yetu. Ria muthia tutikumenya nuu wetikirirwe kwithira ena mpaka kirasine, na kethira ibaurire ingi ntikumenya. Ndu uti untu ucemania Ben, kana inya Christine of Friends, kana uria wacemania nwe, bakethira baikwira. Mwanetwa Mathithia oro bweru ari ni Purity Richard na ngetwa Phineas Imana. Ethira wina utuku bwega.